Ma gelato. Jo, ma se tu studi Musik. Ja, ja. Ja, also dann genug getrunken. Natürlich, gestern, wir waren ja noch. Ja.